Yesu yaradupfiriye, yaremeye arapfa kugira ngo turonke ubugingo. Natwe abamwizeye, abamwakiriye, nidukunda ubugingo bwacu rwose. Ariko umuntu ari muri inosi akanka ubugingo bwiwe. Kwanka ubugingo bwawe bisigura iki? Bisigura kudashira umutima kuri wewe gusa, kutababara wewe gusa, kutitwararika ivy'iwawe gusa, kutashira umutima ku kwinezereza gusa, ariko ugashira umutima ku vy'Imana, ku vy'ijuru. Niko guheba ubugingo, si bindi si kugira ngo witanga ubambwe. Yesu yarabambwe, vyaraheze, yaratubambiwe, vyaraheze. Oya, nukushira umutima ku vy'ijuru, nkuko Paulo yandikiye abikorosayi mu gice cya 3 akavuga ngo nimba mwarapfanye na Kristo mukazuranwa nawe, mushira umutima ku biri hejuru, nimushire ku biri mw'isi. Niko guheba ubugingo bwawe. Nigiriye imigabo yo gushira umutima ku vy'ijuru, nigiriye imigabo yo kwitwararika ivy'ubwami bw'Imana no kugororoka, ibindi vyose nzovyongerwa. Ariko na wewe nicyo kugombako, kuko uheba ubugingo bwiwe ku bwa Kristo azoba burokoye, kandi azoba burokoye ibihe bidashira. Ariko ukunda ubugingo bwiwe azosanga yabubuze, yabutakaje kandi ibihe vyose. Haleluya. Nuko rero iyi Pasika nitwikunde ibintu wahora uguma witwararika, wewe witwararika wewe gusa, wiyumvira ivyawe gusa, kwinezereza gusa. Oya, nimuze duhitemwo kunezereza Imana, ibindi vyose izobitwongera mu izina rya Yesu. Usomye muri Mariko 8:34, Yesu yari karababwira ngo ugomba kunkurikira niyiyanke, yikorera umusaraba wiwe ankurikire. Nukuvuga ngo muri iyi nzira twahisemo, none ntiwamwakiriye ngo kubera umwami n'umukiza, si uri kurakurikira, ntiyaduciriye inzira, nituriko turayicamwo. Nagira ndakubwire ngo icyo tugombako nukwiyanka, hanyuma wikorera umusaraba wawe. Nukuvuga ngo wihanganire ikintu cyose wohura naco ku bwa Kristo, wihanganire ikintu cyose wohura naco mu gikorwa c'Imana. Umaze kuvyihanganira, urindire, ndakubwira ukuri uzoba uriko urarokora ubugingo bwawe. Uretse nawe uzoba utararonka inyishu y'ibibazo bikuremereye, uzoba uriko urarokora ubugingo bwawe. Yesu ashimwe. Haleluya. Tugire imigabo yo kwiyanka kugira ngo turokore ubugingo bwacu.